Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joweela sula bonba wenge di malalanga o kalata Yohane domla bepasi na mtoba miemba mwaba na miba na tena mwaba na minei. Nde biana di malanga mo isele bisodi longe mwenge musukano kalata sunya ruala Yesu enolonge. Yesu enolonge na bendemu nienge ame bemba ako bemba nasi ben mutaka nende mudongi mwao obe tate diba pasa bede di etiti nasi mabwa nyongi towe de idima tongi la idoma to o mwiti timwa bulu muta tedam Yesu totangadi sonjo tona bwande bongo na malane sesam bembam lamo musungedam namba lene bonam namba lemon nyenyam namba le Yesu e ndolo bowen bwambo kolo. Yende longi nambona mabolano awa Yehova. Yende mbala mulema mwam nasi mapulano o sumwa. Munyenge mwajuke alongo. O longe la tetango nyambulidi. Ya wongwanena e alango yo semba omun munyenge. Ndese tomba momene mo bese bena batondi owa odinala Yesu Kristo. Amen. Yohane domla bepasi na mtoba miemba mwaba na miba na tena mwaba na mine otene tela benna. Binyope lo ben ndutu tatan. Nde na mende pete jene binyo milema manyu mimende bwa mnyenge. Nito moto asi mende nongone binyo mnyenge mwanyu. Obo bunya lo si mende juwelemba onyola tolambo. Iwiye na malango ya binyona tonje lo mende no sosomeye tete odinalam amende bola binyomo. Na tena tatan lo si soso medito lambo odinalam binyo sosomeya nde lo mende kusa na munyenge mwanyu mulondembo. Amen. Bona tete na bona yeye Yesu ende o bialabam nangan ombasane di mwabo kwe di bao ama kwalisane babo na yeketenge ndutunye babo tete nde bamenle o bamunyenge o milema mabu nde munyenge mwena tomototomo atitino na asumwane babo. Munyenge mwena tomototomo atitino na asumwane babo ebanjamu munyenge muwawande na Yehova. Etenge na dibiye ngeya munyenge mwa Yehova. Munyenge mwa Yehova mu masobende odoilao masobende o ealao mu masobende o juke alao. Ealao ema pona momene toso ema alabemi yodi masu ebanja atitindoki odijanande Yohane o ekwadao ama lele no biso onyola Yesu
akwala nona Kristo mona natena tatan lo si baise to lambo odinalam. Nde binyo baise na munienge mwanyu mu londembo. Nde munienge mwabana baluba mu ma londa ndembo ebanja ba makusane tete nje na ba makwane nomo. Abandolo duke ala Yehova alao nyonge alao na bulanile alao singanelamo bande bemunyenge osesele tom na to lamboto di wodi poti se Yehova nawa osesele tom na longelongo la muka di Yehusabe ndera kisane monu kwadina obaise onyolao obite baise onyola dina la Yesu tete amala bewa nde omabe mnyenge odinala tete mna namdi msangi. Amen. Abe abiso munienge mongo ombuta nao na mange ama omese omboya mikusa na bana banyue oedimbia mambo wa mabana bongo ongele baboledi bongo bese nde mwemba mongo otimbisele mo yang ya munienge mongo na ya senganele ya lango odinala Yesu Kristo. Amen. Yehova luba momene a nyengise milema manyu o Kristo Yesu sangu. Amen.